I apologize. Kasi hindi ko binigay yung aming pagkain. Ano yung kain namin? 11. And si Tia doon na yung food. Doon kami kumain sa kanila. Ayan. Mag-music tayo. Mag-music tayo. Shoot. Ano ngayon? All acquaintance be. Di-video ko ang may pa-konti kaming pa-fireworks. 16 shots. Happy New Year! Happy New Year! Naka-face mask. New Year. Hindi pa rin talaga tigil na yan, oh. Happy. May music daw pag New Year. Sounds familiar. Sa ganito to sa Boy Scout, no? Wait lang. May binili akong hindi ko alam to. Ano to? May gamitan na. Maputok yan, maputok yan. No, maputok yan. Yan! Maputok yan. Maputok yan, Agis mo. Yan na. Brenda! Yay! Hindi pa yan. Yaron, sunod mo na yun. Okay na yun. At Happy New Year! Yung luces natin! Happy New Year! Hoy, mausok to. Dalawa na lang. Ikaw, Bay! Ayaw mo, Bay!
personal good health. And mayaman na. Maganda yung pang music ko. Cute-cute lang. Cute lang. Asa na? Kailangan namin pa dyan, oh. Hindi yung mga ginagamit sa Beauty. mga pakit. Okay. Ayaw mo na. Isa lang yung akin. Cute lang. Ang tagal. Malapit na. Yan sila tayo. Picture. Cute. Anong wish video? Pang akin na yan. Cute. Picture. Beauty. Wish. Sa akin na lang. Ay, personal. Kaya pray support. Yes! Cute lang. Ano ba yan pa? Gusto na. Busina! Ayaw. Wala. Hindi yan si Cindy. No. Ubus na! Cute lang. Hindi pa ako. Oo, kuha. No. Yay! Tingin nila eh. Happy New Year. Mag-wish ka na. Para kahit... Pahingi pa ako. Ayun, kaya Para mo. sumakses ang ngayong taon. Yes! Para kandila lang siya pero... Ito pa tayo. Ayaw. Ah, tingin nila eh. Yay! Sama kayo! Yes! Kalawin lang kasi. Ah, tama kayo liman. Tama kayo anim pala. Tingin dun te. Sumama ka. Dito ka peso na. Dali. Yes! Happy New Year! Sabay-sabay! Happy New Year! Yeah! Wow, ubus na sakto. Dapat yata. Happy New Year everyone!